Perdón. Men ke kiri pangsu. Ben ni rong ke am dak umlater. Ni ke sangjirang sepi. Ni supo men ke sanji pangsulo. Nah, ni sepu sonjip yang hok itu pen dulu pusta ni long bang wek ni la pen chin kilong wek asante ning sam piglo. Na pen na tu sare tenta nang ripi na tar lipi tek pulo tante ni tang sampen ni ja ting honji. Masih nili supu bang hem nang pali tek pen acap pen bidi pen stana tembor ki asante na pen cidam tu pusta la son pinekam du pusta la cidam tuna la pen kem pecibang wek pecibang tek posonde ningang samno tum pandang so ni ayam Lalo, dak ni tu mang kongri la kai phang che hem polang di supolo en ang li supo aning kan dolo ang li hem nang chilele kan dadam jepen asi kadwe chuning ri lo kadwe ndala so video share ikta la pen pachini ikta pache thang ikta la labang pu kan budet labang pu hem sorta me chiri ulo pen ning duk lo kadwe ni tum jerpo anta chiri bombon stalong le det non puan arni talong le det lo lasi kadwe James lang ni vlog sekarang abang pu doan hanta chuning lo share ikta la pen so video la pache thang ikta la pen la ke rong lo dona tum phangchu rong la pena chan chom men ba phangchu len pasi ka chi ir product la fair wesker benglong meglia border laru phangchu rong la si please penang li tum same un an pen ke bor ik tha dona tum jongsi chitong mate theklong pulote nang li tum same nang biota tha mate nang pachini tha